Kesikeshü die 8:11. Kemesa, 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 Niepuu Ukepenuopfü, ko kejo kejüu, thiedzü rei, tsiedo rei, mu thesie vorketuou. Hie Niepuu mu hie Kepenuopfü, no sü zayie mu therhu, tsiu kekuo lieliekeshüu zo. No mha peteko chüshücü la, tsiu n medo la süko tuo, mu chükelie zokecü la. Teisovi we, a rhakelieu Jisu Khrista za nunu, kenei se di mia pete kelushüya. U UBC kehoue, thie teisozha se Family Sunday chü di kerüsuo mhathoko hau pemvü di kehou votuo zhie. Tsiedo kehouki nu lerkeba kikruko, mu kitiekinunu kehoukeba kikru pete rei theja ngu phrekelie chü thienyü. Uko cie keze di, dieliekevi tsali dau nunu, tsali kenie kelipie, Jihova, u chükeshüu Kepenuopfü, kikru chükeshü Kepenuopfü, tselienyü. Therie nu tsali khu 37, no theja ngukelieko phrüshü, kelilietuo me. Tsali khu 37. Uko pete keze sie thalie di, tsali khu 183 kelilietuo me, No rei n kitsa zie krolie. Tsali khu 183. Ukepenuopfüko khroshü di, ketie kethako rei u mhatho chü se le bate, mu uko hakiko rei, Ukepenuopfü thezielie kechüko chülie bate. A tsie uko tsie mhatho chü sa voketuo la, Ukepenuopfü ki kekhro theja chashütuo. Kikeba hieko pete pethepelukeshü mu hieko se bakecü Kepenuopfü. Hieko Bible dahou la kethezie pie n tsüwe Niepuu. No hieko khrie ngumezhie thor zo di hieko rügu ze vorshü. No n theja kekreikecüko pie hieko tsükeshüko la n pezie. Hieko tsierü tsali nu chükelie kemhie Niepuu. Hieko bu hieko thejako phrüshücie sie Niepuu. Hieko kedi medi no hieko kekhrie thejako phrü kekralietuo mu. No teisonhie japie hieko tsükeshüko, hieko kechükelie zie pie hieko tsüya. Hieko süla kethezie pie n tsüwe Niepuu. Siro hieko kediu pie hieko tsücie, hieko chükezhüko chülie mo. Chü morei keviko chütaya, kele kemedo nu kekrütaya mu. Niepuu no hieko kejowa shü hieko tsücie. No kejowa pie hieko tsü Kepenuopfü kecü hieko sü si di hieko ki voryawe Niepuu. Bible dahou nu no hieko khroshü hieko mhatho kevi kecü chütuo di mhodzü nu vor bawe Niepuu. Hieko thie puotei hau rei, hieko UBC thekhra hau pie se kikru thekhru chü di vor thie puotei hau tsoliete. Mu thie kehou hau pie se kikru zha chü di kikru teiso chü di ler bawe Niepuu. Sidi kikru kekreikecüko vor di n rüsuo ba, no thie japie hieko peteko tsücie. Hieko thie hanu kelerko zo monyü, kitiekinu nu rei hieko ze kehoukecü bawe Niepuu, no süko ze baliecie. Uko bu rei hieko hanu theja nguliekecü kemhie, uko bu theja ngu phreliecie. Siro hieko tsie puotei hanu hieko kekhriemia, hieko kezemiako suo thachü mezhiekecü rei ba. No ngumezhie di süko ze balie, kitiekinu batuo, kechükinu batuo Niepuu. No ngumezhie di süko ze ba mu uko kechü nu rei uko chü kerüshü, chü kesorho pie uko tsücie. No uko chü kesorho chü Kepenuopfü we Niepuu hieko za tshe we. Siro tsie Bible dahou nu Niepuu hieko mhatho hie di chü za votuo, hieko mhatho chü nu khapie keba kemhie di, peteko rei u mesiu chüshütuo di, u nei di, n za pu chütuo dojü se vor bate we. Niepuu no japie mhatho pete gei shücie, di hieko mhatho hako bu mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Hieko mhatho pete pie n dzie nu shü we Niepuu, hieko mhako pete kenou rhei di, Jisu Khrista hieko pete kelakelieu rhakelie za nu, hieko Puo Jihova, hieko n ki hieko mezhie molo we. Amen. U kehoue pelekeshü mhie di, hieko li se di, hieko kenei tsaliu favorite song chüshütuo di, siezie, va kekra dojüwate mu tsierei dojü se sa morosuo ba derei, puoteiu vorta zhü la, tsie ketso silieketako, hieko thuo hieko la kerüu nu chüshütuo mu süla nieko pete bu rünyü kemenuoliecie, kemezhüliecie di nieko ki chaya ho. Hieko part 4 nunu tsaliu chüshütuo. Kerieu soprano, kenieu soprano, seu mu dieu rei soprano. The best friend to have is Jesus, when the cares of life upon you roll. He will heal the wounded heart, He will strength and grace impart. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. What a friend I have found in Jesus, peace and comfort to my soul He brings. Leaning on His mighty arm, I will fear no ill nor harm. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. Though I pass through the night of sorrow and the chilly waves of Jordan roll, never need I shrink nor fear, for my Savior is so near. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se vorkeba pete kelushüya. Siro thie kikru dioba hauha ze di, kikru puopuo kecü, Niepuu kerüsuo nu lerkelie. Mu huomia kitiekinu nie kikru ze di, Niepuu kerüsuo tei hau nu kekrotho ba liro, süko sü shierei kelukeshü süsü chüyawe. Uko la thekhrü hauha, thekhrü kemeyie puo, mu teisozha hau, uko kikru la teisozha kemeyie puo kecü, uko süsü le phre ba mecie. Mu süla, Kepenuopfü thezie, puo kethezie se di, puo kerüsuoki nu lerkelie. Hauha Kepenuopfü lieliekeshü rüsuowe, Niepuu za bu, zapu zayie, thetse theru pfükelieu chülie. Uko kecha chüketa mhodzü kepesikecü kropuo ba, süla puotei süsü sekelie chülietatuo. Tsieki ABCC thepfuko krotho, Fathers Brigade puo organize shü di, kedi Baptist College Campus Zubza nunu kehou zhie mu thie puo thelau chülietatuo. Uko kehou nu shierei thepfuko mia thenie thetha, cüdi mia ze kepekro ba mu theja ngulie bawe. N zü ketso uko ze kepekro ba di, n zü lakhorte, ketho se hienie vo sünu zhapu chütuo di vorwe. Uko thie puo thelate süla, süsü la rei cha bakelie chücie. Voketau nu uko Jubilee la mha ze teisozha bakelie sünu shierei, keze kepekro di nu u nei sekelie sikecü chülie. Niepuu zhapu chükelie tsüko la, kethezie pie puo tsü bawe. Mu uko sükiraka pfhükecü nu shierei, pete keze u kevitho-u khashü, u nei sie di nu chüliekeviu, süsü chüshü u teiu zha vashü, u kevitho-u khashü, u kisükinyi shierei khakeshü, süko süla pete peziekecü süsü rei pu lashüya. Uko tsiedo teisozha hanie ngukelie, süko sü se kepesikelie, süsü chülietatuo. Sales day, sales nunu vorkelie liro lakh thetha di nyie sere pengou, krie die di hie sorou vorlie. Mu kenei sephra rüka lakh puo di nyie hie thetha se di krie sorou vorlie. Pete kesa lakh kerü di nyie mepfü puo di hie sorou, lakh kerü nyie mepfü puo di hie sorou vorlie. Hakoha la Kepenuopfü peziewe, uko ngukelie hakoha se di nu, Jubilee teiu nu se Niepuu zhapu chükecü chütuo. Süla theja ngukelie hakoha la kethezie pie Niepuu tsüyawe. Kepesi, voketau nu kepesikeshü kemhie di, zha 24 nhie, vorkezhüu Saturday tatuo ho liro, u kelhouzha teicie 80 mu sümho ketako la program kerükrü puo rhüshüzhie, mu hau la dodzüko chü bate. Uko 80 plusko sü India nu süko pie se super senior citizen iyakecü süsü puya. Süla u kehou nu super senior citizen kro puo ba. Mu süko bu rei vor di kekrothokeshü. Siro kehou bu shierei pete vorlie lhote, derei hieko liethoko mu deaconko uko ze di kekrothoketuo sikecü rhü se ba. Süla program hauha la cha bacie. Mia huomia kiüdi phichüte uko melelie rete kiüdi uko ze la kehou kinu vorta zhie shi, kecünya mo me idi u ki pukecü rei ba zo. Mu puo cünya kro puo ba tuote, mia kro puo la liro. Derei süko vorlie reketako la sü mhapuorei mo. Derei meho bakecü u krünuoko bau shi teicie 80, u kelhouzha teicie 80 mhoketako, Covid-u bu uko biepie, u rei kemide, u kikru rei süsü lepie michie idi chazou vo mo tuoketa sikecü, u krünuo sikecü kro puo ba. Mu ue mia ze kepekroshünyü se, u kromia rei ngushünyü, i ba derei kezie ngulie ba mote. Phone nunu kerüchükelie kro puo ba. Derei süsie ku kekreipie ze, u khriethomia, morei kepele krotho nu uko keze kekrotho bayakecüko ze kese motuo ba di, sidi u kromia sidi tuota, tuotata zü, huomia u dzü kezi chü bakecü süsü ngushü. Mu sü u nou mezhie se, süla melelie vi kebako la mhatho hauha rhüshüzhie, nie kikru nu u krünuoko, nie krünuo theke bayakecüko, hauha nieko la kecünya za tuo mo kishi. Derei dioba donu dodzü se balie, sidi uko chü se chü di nu, uko ze hakia vorlie, uko bu ler kehouki kitie nunu keze kekrotho, uko zeko rei ze, keyu kenyü rei chüshü, kepekroshü, keze keseshü, sidi uko bu lalakelie süsü chünyü ba. Süla program u nei sekecü puo, u la zo shierei u nei sekecü program puo, u krünuoko la, uko rei uko nei mecie zo. Program hauha la cha bi bacie, mu uko bu sürho ba di vorlieketuo süsü la cha bacie kecü se pesishüya. Gari se morosuo liro, kehou nu kepfhesilie liro, süko sürei kese shülie vi ba, süla nie tsopfhü süsü ba liro, nie kerita mo di se kepushücie, kehou gari shierei, morei kekrei rei kese pie uko ze vorkelie süsü chükecü rübei zotuo, süla süsü kepushücie. Zha 25 vorkezhüu Sunday liro uko Senior Citizen Sunday shituo. Mu uko, tsie medziyakecü, sorkari kitsa medziyakecü kemhie, u kelhouzha teicie 60 mu sü mhoketa, mu teicie 80 mu sü khro ba, teicie 80 khroko, süko sü la pekuota die. Uko bu, hanu vorlie, kehouki nu vorlie, uko la cha kecü, sikecü tei puorei, chülie nyü bawe, süla Senior Citizen Sunday süsü la rei cha ba, mu nie senior citizen kecü thau nu baketa pete, chüliekevimia pete, kehouki nu vorliecie kecü sürei se kepesishüya ho. Uko teicie, thela tsatie vorkezhü süsü ze di, kisükiyako shierei, line chü pfü bate, mu süla u nei se bawe. Mu u nei pekreikecü puo liro, uko, kehou tsüphrütuo kenie, ribbon nu kati shüta zhie cie thie la, süla u nei ba. Mhasilenuo mu Keviwel unie, uko unie si phre ba, Keviwel uko accountant, Mhasilenuo uko, kehou lietho nu mha kekra nu, puo zha vi se di kekhruohi baya. Unie kiya chütuo kezhü hau la u nei bawe. Zha 27, September zha 27, nhie keba kenie ki, haki hanu, thezhoko chülie, mu sidi uko kitie, kinu thehieko rei chükelie, sikecü chütuo zhie. Kekie leshü hau pie, uko, kehou, mia puopuo kecü tsü mote, mu kikru kiadie nu, hauha se kepu bishücie kecü, sikecü, pukecü la, pete kieshüya, leshü hauha vor nieko tsolhota meciete. Kepesikecü hau pie uko mechüu kiekecü, officially kekiekecü süsü rhü baketa la, süla nie kehou bu shierei, zha 27 hau liro vor morosuo bikecü kiya puote ho. Süla pete le phre ba di, u tei chü perüpie ba di, vor di japie unie tsüshü bicie kecü süsü se kepesishüya. Uko tsie di, kecha chükelie süsü chülietuo. Kikru, teisozha hauha ze di, nhü pukeshü kemhie, nie kethezie se Niepuu tsütuo di ler ba mecie. Kikru puo sier di uko, zhapu chükeshü, a nie dietho kikru zhapu tsali tsüko tsü la rei, nieko pezie, Niepuu pezie. Kikru huo zatuo, kikru huo tsütuo. Kikru huo theja pfü selie vi, kikru huo mia ki theja pfü petsakecü, kelhou nu sikecü rei mhielie vi. Derei Kepenuopfü pete khrie ba zokecü. Nie thuo nie kikru nu, Kepenuopfü theja, meho phrütuo liro, phrüliekevi. Phrü kekralie lhokecü, sikecü rei batuo zotuo. Mu süla tsiedo uko, huomia u kikru, nie kikru ze di ler bakecü süsü ngushü di u nei se. Nie kikru ze di lerlie moketa a kemhie di nu, nie kikru ze di lerlie moketa, mhatho kekreiketa la tsiedo hieko keze lerlie mote. Derei, huomia a mhie di nu, nie thuo nie rübei rei vor balie vi. Derei no mu a kecü, u kikru sü chü phre di, tsiedo Kepenuopfü rüsuoki nu ler ba. Kethezie puo tsü di, ler ba. Kepenuopfü, theja mengu di ler bakecü süsü pele. Kitiekinu rei shierei, nie süsü mengu di, Kepenuopfü rüsuokecü chü phre ba mecie. Khrista mo liro, mu Khrista geinu, n kikru mu a kikru chü se sie mo liro, themia kevi kekuo nu chülie njükecü. Themia kevi kekuo nu kikruyo ha, rüguo mu, khrukhre balieketuo. Puo kere batuokecü, no situo ba, a situo ba, sikecü situo keba mia phre we. Süla tsiedo uko kecha chükecü hau nu, a peteko la chatuo. Derei nieko rei a ze di, amen kecü nie nunu, a ze di nu amen kecü süsü se di chacie. A rei a thuo a kikru la chatuo, chatuo ba, n kikru la chakecü kemhie, hauha a kecha mu uko hau pie se uko kecha chütuo we. Süla Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie, kikru puo puo kecü nu puo theja khashü thienyü. Pete nu kecü ba di a bu kecha chülietuo me. Teigei keba hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo kethezie se n kerüsuoki nu ler di n rüsuokeba, kethezie se di Niepuu kitiekinu nu n rüsuokeba, no si ba, no ngu ba we. Hieko kethezie rüsuo hakoha bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. N mhodzü mharei kethengu puo chüliecie, Niepuu Jihova. Hieko thachü, hieko kere kekreikecü, hieko pie kekreikecü tuopfü di vor n rüsuo ba. Miapuorei Niepuu chü mhie di, vitsi di ler n rüsuokecü chü ba lho mecie. Hieko pie kekreikrei phre, hieko kere kekreikrei phre, hieko tsie nha tsopfhü kekreikrei phre di ler Niepuu n rüsuo ba, derei hieko kethezie se di n rüsuoya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Tsiedo Niepuu hieko kikru dio ba hauha ze di, hie kikru ze di ler n rüsuo, morei hie kikru sü chü di vor di n rüsuokeba tei hau nu, hie kejo kemuko shierei se n ki phraya we. Hie kejo va pie hie tsücie. Hie si di shierei, si mo di shierei, n gei kekrükewa, phoumakewa, n za kengakewa, hieko kelekemedoko nunu, hieko pfhe hieko die, hieko zhorüli, hieko mhathoko nu Niepuu, n za kewa, n kengawata rei si mo mu. O Niepuu, no hieko mia puopuo kecü kejo va pie hieko tsücie. Hieko kikru puopuo kecü kejo va pie hieko tsücie. Tsiedo Niepuu no krus geinu n zie pekrukeshü, hieko la kemezhiekeshü, hieko kephouma la, hieko kejo vashüketuo la, hieko rhalieketuo la, krus geinu kemezhiekeshü, hieko n krus phi nu la vor di, no kejo vakelie süsü n nuou Jisu Khrista geinu chükeshü süha, ki Niepuu Jihova la vor di, n kinu kejo vakelie süsü lielieya we. Niepuu, hieko kejo va pie hieko tsücie. Hieko rürei se hieko sietsa mehoshü liro, Niepuu n theja kekreikreikecü se dzü vorkecü mia. No kechükelhuo pie hieko tsükeshü, kenei pie hieko tsükeshü, kerüli pie hieko tsükeshü, n theja chü phou kitsa shierei, ruopfü kitsa theja shierei khapie hieko tsükecü, hieko rürei vo hieko sietsa mehoshü liro, süko sü ngu ba we. Sürübei zo mo, Niepuu no hieko kere teiko nu Niepuu, hieko khoyakeshü, hieko tetsu zhüketa nu Niepuu no hieko phou pesiekeshü, hieko thenu suokezhü teiu nu Niepuu, no thenu thu kepeluo, thenu kerüli süsü pie hieko tsükeshü. Chünyü kemezhie chü phou kitsa suokeba teiu nu no hieko nyüshü di hieko chü keshürhokeshü. Niepuu, hie süko sürei ngu ba we, süko süla n thezieya we. Hieko Niepuu mhapuorei chü di hieko kevi kekuo nunu vor teisozha hauha pralie mo. N ngukemezhie, n kekhrie la nunu zo Niepuu, derei hieko n theja süko sü rükra kesa la di kethezie pie n tsüya we. Thie Niepuu Jihova kikru huo kechükenyü la nunu Niepuu Jihova mhielie mokecü sikecü rei ba. Niepuu no thie kere pfüthekezhü, kechükenyü tuopfü di Niepuu kemezhiekecü ze kesekezhü kikru puopuo kecü nu Niepuu no kerüli khashütacie. Keshürho khashücie, kevi keshürho khashücie, Niepuu Jihova. Tetsu zhüketamia Niepuu no süko sü phou pesieshücie, Niepuu kerüli se morosuokebako kelhou nu kikru nu kerüli süsü khashücie di chaya we. Hie pie Niepuu Jihova se vor di n mhodzü nu süshüya. Kikru puopuo kecü Niepuu u pie kekreikecü tuopfü di ler ba. Niepuu tsiedo hieko pieko se vor di n mhodzü nu süshüya. Hieko pie lhoushüyakecü sü no we Niepuu Jihova. No süla tsiedo kikru kikecü pie puo tuopfü di Niepuu n rüsuo ba shi no si ba. Thepie süko sü lhoupie u tsüshücie Niepuu Jihova. Thepie süko sü lhoupie u tsüshü di u bu n geinu rülikelie chücie Niepuu Jihova. N za kiekeliemia Niepuu no süko sü pfhekhoshü motaya mo. Niepuu süla hieko Niepuu n za kieya we. Kikru pete sü chü di Niepuu Jihova n za kieya we. Hieko pie lhoupie hieko tsüshücie kecü se di n ki chaya we. O Niepuu no thie kikru puopuo kecü rüguoshükelie chülie. O no hieko rüguoshü mo liro thie khrukhre mo sekecü, sikecü tei pfü the vo ze, Niepuu no si bawe. Derei no thie n Ruopfüu bu Niepuu kikru puo puo kecü Niepuu rüguoshü, kikru puo puo kecü yashükelie chüliecie. Medo kephi nu Niepuu no kikru puo puo kecü yashücie. Kesuo dzie nunu Niepuu no kikru puo puo kecü yashücie. Kemichie nu Niepuu no hieko yashücie di chaya we. Hieko kelhou nu no n die nu pushüwate. Hieko n siedzi chükecü nu, n kepele chükecü nu Niepuu Jihova kenei tei rei ze kesetuo. Derei kemezhiekecü rei ze keseketuo no n die nu pushü. No Niepuu Jihova, hieko kenei tei ze kesekecüko nu, hieko bu n rükra mota hie, hieko bu n thezieliecie. Hieko mha kere ze kesekecü teiko nu, kemezhiekecü ze kese teiko nu, Niepuu no hieko rüguoshü. Derei süko teiko nu hieko bu n khremerü salie, n pfhü salie Niepuu Jihova, mu sidi n kekuo se di, süko sü perhielieketuo, no kekuo pie hieko tsüshücie. Niepuu hieko, kikru puo puo kecü, keperokecü nu shierei Niepuu Jihova, hie relationshipko se vor di n mhodzü nu shüshüya. Niepuu no jashülie, no khruohishülie, chü kemenekecü se morosuo keba ra Niepuu, no chü kemenekecü se vorshücie. Thenu thepfu donu Niepuu Jihova, kekhrie kezevikecü, no süsü pie Niepuu Jihova, thenu thepfu donu shüshükelie chücie. Puo krü puo nuo donu Niepuu Jihova, kezevilie morosuokecü, kepero pevi salie morosuokecü ho nyi liro, no süko sürei si ba. O Niepuu, no süko sürei chü kemeneshükelie chülie. N kekhrie süsü bu kikru puo puo kecü nu Niepuu baliecie. N kekhrieu bu Niepuu Jihova kikru puo puo kecü chü kesürhoshükelie chüliecie. Mu no thie Niepuu hieko keperokecü, kikru nu siezedzürie chü, puo krü puo nuo chü di keperokecü u nu Niepuu rüzapfükecü ho ba liro, thepfü ho ba liro, Niepuu no süko sü chü kemeneshücie, no süko sü chü kesürhoshükelie chüliecie. Mu no thie ler di, kikru puo puo kecü nu Niepuu Jihova, n kedi ba süsü dzeliecie Niepuu Jihova. Kikru puo puo kecü bu n thau perie pie n tsüshü di Niepuu Jihova, n bu n kedi ba süsü dzelieketuo la, Niepuu no kikru puo puo kecü khruohishükelie chülie thienyü. O n kedi bu Niepuu kikru puo puo kecü nu vorliecie. No sidi Niepuu kikru puo puo kecü nu zayie chüliecie. Kesuo bu mhapuo nu rei Niepuu, hieko kikru puorei bie chü bie chawa molieketuo la, kikru puorei bie bie Niepuu puo thuo puo medo chüwa molieketuo la, no thie Niepuu hieko kikru puo puo kecü ya rüguoshükelie chülie. N gei n pie se hieko tsiekrieu chü phrelie Niepuu Jihova, mu tsiekrie süsü geinu hieko bu hieko kikru puo puo kecü chü se sielieketuo la, Niepuu no hieko khruohishücie. N kinu kevor mhasi süsü pie se kikru nu shücie, mu bau shierei mia krünuo kechü kehoupuo shierei tsüshükelie chüliecie di chaya we. N mhasi süsü se di, n khrüprei nunu Niepuu, hieko bu hieko kikru puo puo kecü seshülieketuo la, mu hie kikru chatha la pie Niepuu Jihova, n kedi nu shülie, ruopfü kitsa Niepuu Jihova khriekelie chülie, derei süsü rübei zo mo, thie kelhou nu shierei Niepuu, hieko teisonhie hieko mhatho kelhou lhoukecü nu shierei, hieko bu khriekeliemia chülieketuo la, no n mhasi süsü pie se Niepuu Jihova, mia krünuoko tsüshü, sidi mia krünuoko bu thie u kikru chatha pie Niepuu, kuokelie chau nu, vikelie chau nu, kerhei chau nu, n theja kepfü chau nu tuo phrekeliemia chücie. Teisozha hauha ze di Niepuu Jihova, no hieko chü kethepfu sashükelie chülie. Hieko bu Niepuu Jihova, n geinu khrukhre sakuokelie teisozha puo chü bicie. No jashücie Niepuu Jihova, no jashücie. Kemichie nu, medo kephi nu, kere nu thepie kemesi nu Niepuu, no hieko yashü, hieko rüguoshülie, hieko bu süko pfüthe morosuo zo shierei, ze kese morosuo zo shierei Niepuu Jihova, no süko sünu n kekuo rükrükecü pie hieko tsüshü di, hieko bu mha süko sü pfüthekelie sikecü rei chü thienyü. Mu no süko nunu Niepuu zayie chü sakuokelie chüliecie. Hieko thie Niepuu Jihova, hie thachü, hie kere, hie pieko pete se vor di n mhodzü nu shüshü, n theja mengu di Niepuu Jihova, zere cü di n ki hie mezhie melokezhü, no hieko kecha kelapie, kikru puo puo kecü nu sü phreshükelie chülie, kikru pete nu no n thuo zayie chüliecie Niepuu Jihova, n nune pie Niepuu, Niepuu kikru puo kecü nu shüshülie, n kekhrieu pie kikru puo puo kecü nu shüshülie, n kinu kevor kenei süu sü pie Niepuu Jihova kikru puo puo kecü nu shüshülie Niepuu, mu no kikru puo puo kecü nu Niepuu chükelie chücie. Kethezie thetse theru pete pie se n tsüshü di Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Puo bu ja pete tsüshülie. Uko cie di, mha khapie Niepuu tsütuo di se vorkebako kengulieketa chütuo süla, nieko usherko khorlieta mo. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko sekeba pete n vie we, mu tsiedo Niepuu, theja süko sü la rei kethezie pie n tsü lashüya we. Hieko tsiedo n kerüsuo nu, mha pete n vie kecü phralashüketuo zasi. Hieko mha kediu se la vor di, hieko mha kengukecü bu hau nu mha pete shütuo. Niepuu no jashücie. Khakeshü pete bu Niepuu Jihova, n vie pie n tsü lakeba süu sürei rükra di thenu rünuolie. Derei n thezie di Niepuu Jihova khashülieketuo la, no hieko khruohishü. Mu khakeshü rüsuo hau shierei, bu n mhodzü lieliekeshü chülie, mu hieko bu se di, n zhapu, n kedi la, n zhapu la, sekelie chü la thienyü, kethezie pie n tsü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Uko kether di Niepuu die phrükelie chülietuo we. Tsiedo phrüketuo liro Pastor Nino leshü nu medzi di phrülietuo. Chülieko 128. Chülieko 128. Puo tsügei diecayieu liro Jihova keprei ki theja kepfü jü. Jihova preiyakezha khie theja kepfümia, puo cha nu tuoyakezhamia. No, mu süu n la vituo. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khube bo puo mhie zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko n mizhü khie mhu lhoupfütuo. Harie Jihova preiyakezhamia we hedi theja pfülietuo. Jihova bu Zion nunu ja n tsülie, mu n bu n rheichie Jerusalem kevi ngucie. Pete keze. Uwe n bu n nuonuo nuonuo ngucie, keneiu bu Jerusalem gei bacie. Niepuu bu japie puo die phrükelieko mho gei shülie thenyü. Tsiedo vor di kerüsuo kehou nu zhapu chü keba pete kethezie se nieko tsüshüya we, siro kethodie phrükeshü pfü rei pezie. Uko pastor nhü kepesishü mu uko la cha keshü mhie di September khrü hauha liro u kehou la Family Month kikru thekhrü süsü chü di puorhi kekreikecü nu kikru focus di mhako chü vorzhie. ABCC liro Khristamia kikru zhadu do sidi zha puo nunu thenie do ki u bu puorhi kekreikecü nu zhapu chüliekevi süsü rei chatha khashü. Tsiedo liro uko Family Sunday isi di kikru keze vor di Niepuu rüsuo keba kidepuorei u nei shikecü hauha le ba. Uko Sunday school bu ba mo di u nuonuoko sa vorlie ro u nei seketuo süsü le ba di tsiedo nhicuko uko Sunday school classesko baketa la mia krünuoko tholer di kekrotho pekra keba süsü chü bawe. U kecha süsü liro, Ukepenuopfü bu puotei hauha ze di, uko kikruko chü kesa lakeshü, puo theja kesa khapie kikruko tsü lashü, siro kikruko nu breakthrough süsü se la vorkeshü, süsü u kemengu mu u kecha süsü chü ba. Kikecü puo la thie kikru meyie di shikecü süsü rei uko leshü ba mecie, morei lerei ba mo mecie, di thie teiu nu kikru focus chüshü morosuokecü, u chiekecü kekra ba. Kikru isi di leshü liro, thie teiu nu u khieu mhu mehoshü liro, mu u thuo kikru rei mehoshü liro, familieskoe nu mha u teshükecü, u pressure chükecü kekra ze kese ba. Mu kikru keviko puo valuesko bie petsa, bie ketha chü baketa tei puo nu lhoukecü süsü chü ba. Kijü nu mehoshü liro, uko tsie contemporary world hau mehoshü liro, kikru isikecü va chapie ketholeshüu ze ketho tsü baketa, sikecü puo nu rei bakecü lelie vi. Thakie puo cohabitation without marriage. Kishükiya chü mo di keze Cai nu, you will find satisfaction in your works. N mhatho chükeshü nu no n neilietuokecü. N mhatho siu la no n neilietuo. N mhatho siu tsükecü nu n nou mvülietuo. Contentment. Contentment. Ngukelieu se u nei bakecü, ngukelieu se di u nou mvü bakecü süsü pu. N mhatho siko geinu no n kecüca rei ngulieketuo süsü pu. Mu haya mhokeshü ki, u kelhou nu mhoshü liro hoki puo, u kelhou nu u mhathoko puo si vülie kemo tei nyiya. U mhathoko chükhrie le kemo tei nyiya. Mu hau la vo di Hagai leshü nu hamhie kecü puo ngulie. Judamia nuoko Jerusalem nu la vota zhiekecü teiki, siedzekesiu Hagai-e die haikecü puo pie uko ki pushü, Hagai thuthe 1 khuso 5 mu 6 nu. Hagai thuthe 1 khuso 5 mu 6. Nie chükezhüko le menuoshücie, consider your works isi di pu. Nieko mha kekra prushüte, mu mha huoyo rübei rekelie zo. Nie mhacüya, derei nie kelho ba mo. Nie krieya, derei nie ketsu chülie mo. Nie pfhe dzielie, derei miapuorei leleya mo. Nie mha krakelieu zorei, khapie likho kepa nu shüwaya. Chüzhü zo, cüzhü zo, kralie zhü zo, derei süko sü puorei u kelho chülie moketa süsü, siedzekesiu Hagai-e hauha se di Judamiako ki pute. Mu süla puoko pecokeshü liro, nie chükezhüko le menuoshüliecie, nieko chükebako, nieko süko sü le menuoshüliecie. U kelho chülie mo baketa, u neilie mo baketa süsü pu. Mu khuso ha mhoshü liro, every material success does not guarantee that it's God's blessings. Krakelie, ngukelie, chükhriekelie pete se Niepuu theja di pulie rei kecü süsü ngulie. Kekreilamonyü, Judamia nuoko mhachüthor zhü zo. Liecie lierhei mhathoko rei chü di nu khube dzü kevithoko rei ngulie nhie. Theli the chü di kevithoko rei kralie nhie. Derei pukecü süko khapie likho kepa puo nu shükewa mhie zo isite. Mha kerapuorei ko khrielie moketa, puoca nu there is no blessings, sünu theja ba moketa la. Theja ba moketa la, cüketuo rei ngulie ba zo, uko kelho ngulie mecie cü mu kreketuo, derei süko si cü mu kre di, u ketsu chülie kemo, pevülie kemo, pfhemenei kevithoko selie, derei süko si sepie, u bie pelelie moketa. U kinyi prakelieko kengupie, mha bu pete nu süsü zorei, süko sü pete ze dzüketa süsü pu. Theja ba moketa süsü ngulie. Mu süla Hagai-e Israelmiako ki pukeshü kemhie di uko rei thie le menuoshü morosuo nhie. Derei süu ze in contrast, süu ze ketho chü tuokecü liro, Tsaliko 128 nu liro, Ukepenuopfü theja khashüyakecü. Ukepenuopfü theja baketau nu, Niepuu theja bata liro, u mhathoko sü chükhriekelie, u mhatho siko chü di u neikelie, mu u mhathoko la, u la vikecü, sünu parkelie süsü ngulie. Niepuu sa mo liro, Jihova sa mo liro, theja ketho süsü ngulieya mo. U mhatho nu, thenu kemvü, u kenei süsü ba motaya. Ukepenuopfü mharhü liro, u bu thie puo theja kepfümia chü di, u mhathoko se, u mhathoko chükhriekelie, u mhathoko bu krokelie, mu u mhatho siu la u bu u nei di puo theziekelie, süsü Niepuu mharhü. Isaia 65:21 mu 22. Isaia 65:21 mu 22. Ukoe ki chüshü di mia bu baketa chülie lho. Uko lishü di mia bu cükecü chülie lho. A kedakelieko telhe kechachie, telhe kecha, uko dzie mhathoko la kethegotuo isi. Hagai leshü nu pukeshü liro, cüzhü zo, chüzhü zo, nu rei khriekelie ba mo. Derei Ukepenuopfü puo die phrapie, puo kepelemiako tsükeshü liro, chükeshü nu u bu batuo, likeshü u bu cütuo, mu u dzie mhathoko se di u bu kethegotuo isi, Niepuu theja baketau nu, hauha bakecü süsü ngulie. Ukepenuopfü theja bakecü nu, contentment hauha bataya. U mhathoko krolieya. U dzie mhathoko chükhrielieya. U dzie mhathoko siu ngu di süsü chü di u nei mu u kelho chü di balietuo Niepuu theja keba nu. Ukepenuopfü theja bakecü nu, nie mhatho nu theja baketuo süsü ngulie. Cha kenie, Niepuu theja cha kenieu liro, the blessings of family, kikru theja süsü pute. Mu kikru theja pukecü nu khuso 3 nu kerieu liro, mia nupfünuo, mia zuonuo za pu kerie chükecüko süsü ngulie. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khube bo puo mhietuo isi. In your house, in your home, isi di pu. N kinu, n kinu, n kimia puo khube puo si vüyakezha kemhie di krolietuo isi di pu. Hanu mhaca the mia zuonuopfü puo, kikru zuopfü pie khube bo puo si vükezhau ze di kemedzü keshü süsü ngulie. Khube isi ta liro, krokezhüu nu puo si vükelie fruitfulness hauha baya. Fruitfulness. Mu mia zuonuopfü puo se kemedzü keshü hanu puo si vükelie mu diethokecü mhaca kenie uko süsü ngulie vi. Keriekitho leshü nu mehoshü liro, Keriekitho thuthe 1 khuso 28 nu, Ukepenuopfü theja, Ukepenuopfü themia Adam mu Eve unie chülie di, puo theja pupie unie gei shükecü nu, unie bu krolie moketuo, unie bu unie si vülieketuo theja süsü pupie unie gei shüshü, productivity and fruitfulness. Theja süsü khapie themia tsüshü. Khube bo liro puo si vülieya. Mu puo si vü pekrakelie hau ngukeshü ki u nou methorkecü. Luki haki puo si puo keneiya mo, de puo kro chü di nu puo si vüpie chülieyakecü uko süsü ngulie. Kikru zuopfü pie, mia nupfünuopfü puo pie hauha ze kemedzü di, n kinu isi mu hauha mia puo refer chü ba, n kinu, puoca nu kikru krütau, kikru tsü pu bakecü ngulie. N kinu, n kimia, n kikru nu, kikru zuopfü, puo si vüyakezhapfü puo ikecü süsü pute. Niepuu theja kebau nu, kikru zuopfü nu, theja süsü puo gei bakecü la, puo mhatho nu rei, puo zo puo rüli nu rei, puo si vülieyakezha süsü pu, productive mother. N kinu isikecü ki, puoe rühoutuoketa nupfü puo mokecü uko süsü ngulie vi. Puoe n kinu ba, puoca nu she is faithful, puoe n gei dietho mu n kikru nu dietho bakecü süsü rei pu bakecü ngulie. Puoe nu, puo commitment, puo khakeshü, puo nou liro, puo kikru nu bakecü süsü ngulie. Mu hauha thenu hapfü ha ro vo di, Mhasidie chapter 7 verse 11 nu, kerüzhü miapfü puo ze kekrei tuo bakecü uko ngulie. Mhasidie 7:11 nu, kerüzhü nupfü, mia nupfünuo kerüzhü miapfü puo dze pu di, hapfüe lhou rüyoya, mu puo kinu ba jülieya mo isi. Lhou rüyoya, kinu ba jülieya mo. Her faith does not stay at home isi di pu. Mia zuonuo, mia nupfünuopfü puoe kikru se meno bayakezha süsü imply chü ba. Mu thie hauha, mia zuonuo zapfü keba, mia nupfünuo zapfü keba pete, hauha theja u gei ba liro, kitiekinu u mhatho siu vüshü morosuokecü, kitiekinu kedietho di nu u kikru rügoshü morosuokecü süsü ngulie. Theja kepfü kikru nu we, mia nupfünuo, mia zuonuopfü puo, puo mhathoko chükhrielieya, puo mhathoko krolieya, mu puo si vülieyakecü uko süsü ngulie. Niepuu theja kebau nu, mia nupfünuo hakecüpfü puo gei theja bayakecü ngulie. Niepuu theja kikru nu bakecü nu ca seu liro, mia nuonuo, nie mia nuonuo dze pukecü ngulietuo. Khuso 3, 1 mecü ki, n nuonuoko sü olive bo lhou par kezhüko, n mizhü khie mu hupfütuo isi. N nuonuoko sü olive bo isi di pu mo, olive bo lhou par kezhü, puo shoot, puo nuonuoko pukeba süsü ngulie. Tsiedo uko kikru puo sier tsali chükeshü hau nu, uko nieko le ba mo mo shi di, generation se keze di sier Niepuu zhapu chükeba, a süsü nko ngukeshü ki a nou mhai vorlie. Grandfather, puo puotsa, puotsa, puo nuonuoko, mu puo tsünuoko isi. Three generations. Mu hau mehokeshü ki, se di zhapu chüliekevi puo liro, theja kepfü kikru we hai di, olive bo par kezhü, puo nuonuokoe puo houpfü bakecü, kikru nu hadi kro di nu puo houpfü bakecü, theja keba nu si bayakecü süsü ngulie. Amia kikru mehokeshü ki zhapu hau u nei thor mu, tsa thor puo mare thorkecü, uko süsü rükra phre ba mecie we. Khube mu olive hauha liro, Israelmiako teiki nha puo ma keretho mu kemeyietho chü baya khube mu olive liro. Mu hau leshü kekra phrü di hau ketho zo mecie di pfhüpfhü kecü süsü chü ba. Kekreilamonyü olive bu puo lifespan siya mokecü la. Derei mha kekra nu kethumia kekra pukecü olive bu liro memia kecü rüli thorya isi. Rüli thorya memia kecü. Teicie 10 sie nu matured parya-kecü pu. Derei olive bo liro, zha par mu matured lieta liro, puo si vükecü teya mo isi. Puo si vükecü teya mo, bearing fruit hauha. Teicie 9 kezhie rei puo si vü balieya, si bo vi ba liro. Mu puo si vükelie hakoha ze la pie mha krakecü nu rei chülieya mu süla olive bo pelhoulie di puo si vü sedeta liro, mia puo puo kinyi vi thortayakecü süsü puya. Kekreilamonyü teicie 9 kezhie puo si vü di, puo si vülieyakecü la. Olive bo hau süla olive bo leshü liro, it symbolizes rich blessings in the family. Olive bo hauha pie theja kekra bakecü zasi chükeshü süsü ngulie. Olive bo puo nuoko lhouparkecü hauha liro, tsüthe parkezhü hauha nguta liro, it's a sign of promise. Hakoha shierlie die, kinyi hakoha meno di shierlie nu, si bo kezha chü di puo si vülie liro, kinyi ngulietuokecü promise. Mhapuo kemerü puo batayakecü süsü ngulie. Khuso 3 nu mehoshü liro, n nuonuoko we olive bo lhouparkezhü tuoi di, n mi zükhie mu chupfülietuo isi. Kikru hau kehou tsita liro, vüla vor mhatsü zü shie, u tsünuoko nunu pete kechü chüshü mecie kitiekinu nie. Mu ha nko ngu bakecü ki vor text hau le ba. N mi zükhie mu chupfü batuo isikecü, lekeshü hau u nou metho. Mu mia krünuo kechümia u nuonuoko ngukeshü ki, u kemerü baya, u promise puo baya, hakoha la shierlie nu, themia kevimia chülietuo isi. Derei sünu condition puo ba, promise puo ba, hope puo ba, kemerü puo ba. Derei sünu khor tsolieketuo we, mia krünuo parental responsibility süsü bakecü ngulie. Süla Chielikhu hauha mehokeshü ki mha kekra nu kikru tarho bakecü süsü ngulie. Nhicunuoko, u nuonuoko we, they are promising children. Miapuorei u nuonuo sü shie di rüge rüzhüta di isikecü leya mo. Miapuorei u nuonuo zha shie di kemetho zhülie mhapuorei chülie lholie, miapuorei u nuonuo ngukeshü ki siya mo. Derei mia krünuo kehoupuorei u nuonuo mehokeshü ki, khunhie puo shie di puoe, themia puo, thenumiapfü puo chülietuo, kemerü baya. Shie di puoe, a lietho lieko mezalietuo, kemerü baya. Süla nhicunuoko mehokeshü ki, there's a promise, kemerü ba. Mu kemerü zasi nhicunuoko. Derei ukoe nhicu mhanuokecü la, they are very tender. Menethor, ukoe thekiekecü süsü se morosuo ba. Kekhrie süsü se morosuoya. Uko discipline chükecü, mu ukoe nurturing haya se morosuoya. Thekie se morosuokecü, rügo se morosuokecü, khrie se morosuokecü, nhicunuokoe uko gei süsü baya. Thie ha haikecü kekra u khieu mu u mhodzü nu u kinu kechu chü bakecü hauha kemerü, n kikru gei kemerü bakecü, zasikecü süsü ngulie. Hakoha thekieshüketuo, hakoha rügo se siershüketuo we responsibility khapie mia krünuo tsüshü. Mu süla parental responsibility hauha rei meyiethor bakecü, mia krünuo we, mia krünuo thau khriewalie njü zokecü, puo responsibility süsü, puo za puo mese süsü khawalie njü zokecü, tsiedo Chielikho khu 128 nu uko süsü ngulie. Niepuu dieu nu hamhie di pushü, Niepuu thatha nu, tahi tarhokecü nunu, uko thekie se sierliecie, Efesako 6:4 nu süsü ngulie. Bring up your children in the nurture and admonition of the Lord. Ephesians 6:4. Niepuu thatha nu mu tahi tarhokecü nu, n nuonuoko theke se shiershücie isi di pu. U nuonuoko mehokeshü ki u kemerü ba liro, derei uko medzü ba lo, potential ba, khunhie puo phichülietuo, khunhie puo zashülietuo, derei sü donu uko khuzü puo nunu zha partaya mo, khuzü puo nunu mature taya mo. Uko process release sekecü nunu themia chü shierya. Mu süla uko sier di themia puo chülieketuo puo donu mia krünuokoe ler di thekeshü morosuokecü, rügoshü morosuokecü süsü ngulie we. Olive bo lhou parkezhü, puo nuokoe nu si bu kezhau khieki hai di, puo khieko nu rünieko nunu tsü theshierkezhü hauha. Ukoe mature, si bu kezhau khieki chüpfü keba kemhie di sie, thie kikru we, Ukepenuopfü bu mechotho chüshü morosuokecü. Ukepenuopfü bu kikru nu mechotho chülie di, sü geinu kekhe kerhüpfü keba, puo krü puo nuo kekhe kerhüpfü keba, sünu ba sü morosuokecü, uko süsü ngulie. U, puotei la hanu, kikru peteu teshüpie kekhe kerhü di baketuo süsü chüya. Derei no mu a kecü we thie, u kikru nu, Ukepenuopfü bu kerietho chüta liro. If we want to make the Lord our priority in the family. Niepuu kerietho zo, kemeyietho zo kecü kikru nu süsü chüta liro. Kikru se kebamia we kecha kechü, Niepuu kerüsuo nu, Niepuu ze kekrothokecüu geinu kikru teshüpie puo chüshü morosuokecü süsü ngulie. Hauha chüre mo. Hauha chüre mo. Derei hau chüketuo we, kikru kesemia we intentional. Chüta bi di chütuo isikecü nu, u zha u meseu chüshü morosuokecü ngulie. Khuso hau nu süla chütuo, uko pecokeshü puo liro, kikru se kebamia, Niepuu thathau nu u nuonuo se shiershü morosuokecü süsü ngulie. Niepuu theja süsü ba. Derei Tsaliko 128 thukeshü we, Niepuu theja ba, kikru nu theja ba. Niepuu theja keba kikru nu, mia nupfünuoko, mia nuonuoko rei u kemerü nyikecü, krolieyakecü süsü pu. Derei theja süsü nguketuo we, puo condition puo, precondition puo bakecü uko süsü ngulie. Khuso 1 mu khuso 4 nu. Theja süsü ngunyü liro puo precondition puo khashü. Mu sü liro khuso 1 nu hamhie di thushü. Jihova preiyakezha khie theja kepfümia, puo cha nu tuoyakezhamia. Khuso 4, hare, Jihova preiyakezhamia we haidi theja pfülietuo. Puo condition nu bate, thejau ngulie nyü ba. U mhatho siko bu krolie di, tsü di u neilie nyü ba. U kikru bu kenei kikru puo chülie nyü ba. Derei sü ngulie nyü liro, khuso hanu puo condition khakeshü liro, Jihova preiliecie, puo cha nu tuoliecie isi di süsü pie u chieshü. Puo pethakeshü, Ecclesiastes 12 verse 13. Pethakeshü 12:13 nu, Ukepenuopfü preilie, tsiu puo die khakeshüko chü zelie, hau themia chü morokesuo mhatho peteu zo isi. The whole duty of man is to fear the Lord and obey his commandment, isi di pu. Jihova khrüpreikecü we, u bu chüketuo süsü kemeyietho zokecü süsü ngulie. Jihova khrüpreikecü, Ukepenuopfü khrüpreikecü hauha. Voketau Sunday nhie, Pastor Visa tuo hau rei se kezashü. Mha puo ngu di prei di michie keba süsü pu ba mo. Di Ibrimia die nu, ya re ikecü puo nunu par mu puo tsae nu therhu pie tsükecü. To give respect süsü pu ba. Ukepenuopfü khrüpreikecü hauha, puoe kemerekecü Kepenuopfü puo isi di michie bakecü mo. Derei puo kemesau ngukecü la, puo kekuo sikecü la, therhu pie puo tsükezhü de puo tsükecü süsü pute. Israelmia nuoko dze nu meho vo liro, uko nanyü, uko religion nu mehoshü liro, they have a deep respect for their God. Uko Ukepenuopfü rhukecü, therhu pie Ukepenuopfü tsükecü hauha petsüthorkecü Israelmiako nanyü nu süsü ngulie. Mechü hai di vor, uko Kepenuopfü rüsuokecü nu rübei mo. Kikru keze kerüsuo nu rei Ukepenuopfü Jihova zau se kemesathor, mu süsü se petsüthorkecü süsü ngulie. Ukepenuopfü khrüpreikecü hauha kimhie di parlieya ga? It comes from knowing who he is. Ukepenuopfü supuo shikecü, puo kemesa, puo kekuoko sikelie geinu, Jihova khrüpreikecü süsü parlieya. Mu Jihova khrüpreikecü hauha, u kelhouzho nunu we süsü thashüya. The way we live express our fear of God. We kimhie di lhou baya shi, sü geinu we kedipuo Kepenuopfü kemesau le pezha mu puo rhu baya shi, süsü thashüya. Mu kelhouzho sü geinu puo result-u liro diezie chüya. Puo die khakeshüko süsü chü mu zeyakecü süsü ngulie. Our obedience is our outcome of fearing the Lord. Niepuu khrüpreiya liro, noe puo si tuo di puo khrüprei di puya liro, n kelhouzho bu thashüliecie. Kelhouzho thakeshü nunu noe diezie chüyakecü kekreimia süsü ngulietuo. Kepu si bayakecü puo nhie, de chülie kemo süsü tsiedo süsü le bawe. Jihova khrüpreiyakezhamia we puo chau nu tuoyakecü süsü pu. Mhasi die 8:13 nu, Jihova khrükepreie mha kesuo rütsekelieu zo isi. Jihova khrükepreie mha kesuo rütsekelieu zo. Puo chau nu puo diezie chükelie süsü pu ba. Tsaliko thukeshü süla hau nu pukecü. Tsiedo uko Tsaliko 128 hau phrüshü liro, Ukepenuopfüe puo preiyakezha, puo diezie chüyakezhamiako pete japie tsüshüketuo süsü pu. Derei vor di petsü di, pu pekreikeshü liro, kikru se kebau pu pekrei bakecü uko süsü nguliete. N kinu, n nuonuoko, n mhatho isikecü ki mia puo pu pekrei bakecü süsü ngulie. Mu hau liro ler di nu, kikru se kebau pu pekrei bakecü. No Niepuu theja ngulie nyü liro, n kikru bu theja kepfü kikru puo chülie nyü liro, no kikru se kebau. No Jihova khrüpreiliecie, puo chau nu tuoliecie, isi di thie responsibility hauha khapekreipie kikru tsüu tsükeba ngulie. Puo chau nu no kikru se kebau, kikru tsüu, Niepuu theja bu n kikru vorlieketuo cabiu liro n dzie nu ba. Cabi süsü khrüshüketuo n gei bakecü no süsü rükrashüke. Kerieki kehoumiako süla hauha vatsakecü teiu nu, early Christianskoe vor di nu responsibility hauha pie kikru nu themiau tsükeba. It is the responsibility of the man of the family. Isi di, süsü se petsü vorkecü, early churchko dze nu mehoshü liro süsü ngulie. Mu hau leshüda zü sie thie teiu nu, generally, UBC nu vorliekecü mia puonuokoe vithor, nie zha kevimia chü ba zo. Derei generally leshü liro, kikru nu thepfumia leadership-u thie tha chü sekecü tei puo nu bakecü süsü pulie vi nhie. Mu thepfumia responsibility, thepfumia leadership-u, kikru nu thepfumia krüta chükecü tha chüta liro, kikru nu mha kere do neikecü siataya, mu kikrue tha chütaya tuo zokecü süsü ngulie. Mu süla tsiedo se di, kikru se kebamiako ki, pu pekreishünyükecüu liro, n kikru nu no spiritual leadership süsü pie lashücie. N kikru nu ruopfü kitsa di krüta pieu no süsü pfü lashücie. Süsü se di uko kehou nu kepelemiako chieshünyü ba. No n Kepenuopfü rhuyakecü, no n Kepenuopfü preiyakecü, n kelhouzho nunu süsü thashücie. N kikru nu thakie keviu sede lashücie. N kikru nu thakie keviu sede lashücie. Sidi Jihova khrüpreiyakezhau nu, n kikru ta ze pie cha sünu shüshücie. Jihova khrükeprei hamhie wekecü, no thakie chükeshü ze di, noe sünu n kikru lead chüshücie. Jeremia thuthe 6 khuso 16 nu. Jeremia thuthe 6 khuso 16. Nieko chazako nu tha di mehoshücie. Sidi thiedzü chako ketsocie. Cha kevi kezhüra, sidi sünu tuo volie, sitse nie ruopfü la kerüli ngulietuo. Chako ketsoshücie, cha keviu ketsoshücie, cha kevi kezhüu ketsoliecie, sidi sünu tuo voliecie. Silie liro n ruopfü kerüli ngulietuo. No sünu tuolie liro, n siemedzi di tuo vorkezhüko, khrukhre di tuo vorlietuo, mu theja süsü n gei kevor liro, n ruopfü nu kerüli ngulietuo isi di pu. How do we lead our family spiritually? Thie ruopfü kitsa kimhie di u kikru chatha sashüta. Ketsokeshü hau lekeshü ki, kikru puo vi tsitatuo, morei themia vi tsikecü puo bu kikru se morosuote isikecü pu ba mo. Derei kemeyietho liro overall direction. Tuo voketuo kemeyietho sünu chatha khashükelie. N kelhou nu n determination nu bu metsükelie süsü pu ba. Mu thie kikru se kebamia, kikru krüta chü kebamia we, Phicha hauha pielieta liro, Niepuu theja we n kikru nu vortuo mu n mhatho nu vor zotuo. Jihova khrüpreiliecie, puo chau nu tuoliecie. Mu Ruopfü chathau khapie n kikru tsüshüliecie. Silie liro, khuso 5 mu 6 nu mehoshü liro, you will be a blessing to the society. Society nu u seyieu, u community-u la no theja puo chülietuo. Uko rünyü bayakecü puo liro, kikru vilie liro, if family is good, society will be good, isi di puya di. Kikru vilie liro, society-u vilietuo. Tsaliko hanu mehoshü liro, kikru theja pfülieta liro, seyieu rei theja pfülietuo, isikecü uko süsü ngulie. Kekreilamonyü seyieu we kikru nunu penuoshüya, mu seyieu we kikru nunu thekesishüya. Süla thie we u seyieu nu moral values kevi menguya liro, u seyieu nu u khiemu, u community nu values keviko menguya liro, kikru nunu süsü sede morosuokecü süsü ngulie. Mu hau lekeba ki, u seyieu shürho, hauha ler di kikru shürho nu ba. Kikru shürho liro ler di kikru krütau ruopfü shürho nu bakecü uko süsü ngulie, kekhe vo ba. U seyieu bu shürho lalie nyü liro kikru shürho lalie morosuo. Derei kikru bu shürholieta liro ler di kikru keseu puo ruopfü kelhou shürho meyiethor bakecü süsü ngulie. Mu ha ler di kehou rei kemhie zo. U kehou vilieketuo we, u kehou bu kro thelietuo liro, ler di uko mialiu kikru shürho gei ba we. Mu mialiu kikru shürholieta liro, thie kikru keseu n ruopfü shürho gei bakecü uko süsü rükrashüke. Thie, u seyieu ciertsa kezhü kehoupuo kepu bu hu baya. U kehou kethachüko rei kepu bu baya. Derei seyieu ruopfü shürho bu vorlieta liro, kehou nu ruopfü shürho bu vorlieta liro, kikru nu sede morosuokecü süsü ngulie. Tsaliko die thelatho liro, kecha hauha pie puo thela chüshü. Nuneu bu Israel gei bacie, nuneu bu Israel gei bacie isi. Thie, what do you desire to see in your family? N kikru nu no mha kikecü puo ngushünyü ba ga? N kikru nu healing süsü mengu ba mo kishi. N kikru nu restoration chü kesa lakeshü puo mengu ba mo kishi. Ketholeshü kekie puo khapie u tsüshü mu we sünu la vorlie morosuo nhie. Jihova khrüpreiliecie, puo chau nu tuoliecie. Jihova khrüpreiliecie, puo chau nu tuoliecie. Theja kepfü kikru, kro theleyakezha kikru, theja ngulieyakezha kikru, phicha kerietho shü, hauha zo, Jihova khrüpreilie mu puo cha nu tuoliecie. Niepuu bu japie uko kehoupuorei tsüshükelieu chü nie thenyü yopiecie. U pete keze sia thalie di thekha tsali khu 87, Jisu no hie kepfheu hau kelilie lo me. Tsali khu 87. keze di puo thela nu mechü kecha tei süsü balietuo, mu puo occasion hauha rei ze di, u thuo u khalakesa pie Ukepenuopfü tsüshü, u khalakesa pie u kikru rei tsü di, we kiu nu tuo kehie zashütuo shi niemia ngu huo ba liro, u thuo u kikru la chakecü, uko tsiedo süsü chü phrelietuo we, peteko keze puotei selie vite. Kemesatho kekhrie Niepuu Jihova, Niepuu no hieko kikeshü, hieko rüchükeshü hau nu, hieko bu Niepuu no supuo shikecü, hieko bu süsü le pezha, le Niepuu pesü, mu hieko bu Niepuu kethezie thetshe thuru se n chü di n khruprei nu lhoucie, n chau nu tuolieketuo la no hieko chathashücie. N dorei le di Niepuu, n mhasi se di, n keko se di, no pie hieko pelekeshü, hieko kikru chathakeliemia chülieketuo la no thie hieko mia puo kecü khruohishücie. Tsiedo Niepuu huomia u kikru mengu di nu, Niepuu tsoliekemo chü di vor ba mo kishi, huomia u kikru nu mhieliekemo huonie di, a Niepuu thenu tse rütsa di vor ba mo kishi, huomia kikru kere tsopfü tenha tupfü di, a Niepuu n ki rükhrozhü mo kishi, no hieko ngumezhie di tsiedo, a Niepuu no hieko kecha kelashücie. Süko sü kecha chüpieko tsücie. A Niepuu Jihova no si di thie, kikru puopuo kecü nu chü kesa lashücie. Kikru hanu kedie ze rekecü Niepuu ba mo kishi, kikru hanu kedietho Niepuu dietho pie kecü tsoliekemo huonie te mo kishi, kikru hanu Niepuu keperokecü shürholie mo di zhüte mo kishi, Niepuu no kikru puopuo kecü va phishü di tsiedo, Niepuu hieko n za kie di, hieko khapie n tsü di, n ki hieko mezhie melokeshü hanu, no hieko kecha rünyü se vo di kikru peteko nu tsoshücie. Niepuu sidi hieko tsiedo, Niepuu n ki chakeshü, mu n die rünyükelie kemhie di, Niepuu n theja hie kikru nu ba we, no japie hie tsüshü we kecü hauha bu, hieko zhapu chü phrelieketuo la, no hieko peteko khruohishükelieu chüliecie. Mhatho mhachü chü vorkelie nu, n za bu zayie chülie kethezie pete n chüya, tuola kepra nu, n nune, n kenei, mu n kekhrie ngukemezhie bu hieko peteko ze vokelieu chüliecie, Jisu za nu chashüya we. Amen.